Ja, le pa i o samli ngai. Ma tau stau fia le ni ai pe o ne yasu pule pele tuoi e le tau. Ja e le o toi mamau ai toi tau no mene ta tau malo. Ja sa pa pe o le ale a wai mai ono lo wa le tau le fio ngai le lo tena kovana o malo mo Samoa. E fa pe fo il fong ftala i o malo fiti. E o le uta mo i tu titi tau no mai. Ja talo toi pa i o samli ngai. Na o ni nai minute. Ja, ona a mataro le pe ato i tau no mai nei tātou malo whaalorongia mo le whaaloalo.
o te whasisila tua a matalo ia nei le sauninga alo ia whaale malo mo le whae ina atu o whae longa ma pine tau aloa hale tātu malo. E whatule furisia nganga e ai whatule ngā e siutu. A le whaitau lanu na wawa. E le so o na toa ao. E mata maunga mauru whanua o le tunu. Whatoa a whau tui vaili iwa. Pe a whai e fi sanga le matanga. O na whai mai leo le mau Samoa. Ua whau tū le li ina i atua. I fo ili nei yaso. I le lolo wā ma le whinangalo le tua i ti munga. A o le maua ia o fo launga Samoa. E whapoponi a soua. Ai le tua honi asfolau. Ma ulunga ma poe le pa ia o sauninga. A wā o lewa a whiwhia mai le pa ia ma ulunga. Tai o e kālesia. A whia mai fōi le pa ia ma ulunga. Wā whaulunga o le tātu malo i le whia mai o le uwhianga i le au malo o le malo o le misiofo. A whia mai fōi sui o fono sui tofia. Le su atu le sunga le laule le male to le fionga le teitai o le malo le li palmia. A whia te fōi le fionga le fonga fisalai. A whia mai ministar kapeneta, ministar ngolanga. Ia e whape fōi sui o malo mai fafo. Ma ulunga fōi le nei tai awa wale whia mai o lau fionga. E le matua ia pulu. Pulu mātala e junior. Lau fionga i le kovana lutena o malo mai ki Samoa. Pa ia o Samoa ua poto. Ia ai ala pa ia ma ulunga. Tupu mai, tupa au ma tamali ma whale upolu. Mai se fo i fionga i tamai taisa. Pa ia o lau whainga ruenga tutofi e le tua. O le a whae ina i le nei aso. Pini tau aloa o tātou tunu. Pa ia masa ma whainga o tātou tunu. E amata mai saua se ia pa ia whirim pulitu. E iei stemi ona. Tanoa leo le fionga i te tai o le malo. E anga tonu ai le nei aso ma le maualunga ua awhia mai matala mai au. E iei leo le mātou manatu. Mātou whātalo whātuia i le nei aso mātango fie. Pa ia maualunga o le sauninga, e ona i tū te tele ma ona i tū taulangi. Whātalo whātu. Pa ia i masui o le fionga le li pālmi o le teitai fono. Ia awhia mai. Su mai matala mai au. E le sauninga le nei. Mō le whae inatu. O pine tau aloa, alo tātou malo. Mua ia me mutau tsa, o alvi inga o le tua, se i sulama. Tātou sa filona anga le lei malona whamaoni a Samoa le melea. O te tapa ai, alo sunga i le whawhengainga. Sunga a latu dokta latai, al whawhengainga taulangi a walo sinama, vaina lepa. Ia whape foi whalo sa alvalasi, mamalu ia toe tu sa mau. Ia, sumai, tala mai au, mō le amataina o le tātou sauninga. Nau sunga i whawhengai.
La tātou tāpua I le tua. Mātai o lua sifulu, anona whai upu e lua sifulu ma lima. Wala watu Yesu ia te I lātou. Whapea atu leo ia. O tau iloa, o li onu ese wali itai I lātou. O e wasili foi, mo pule ia te I lātou. Ai le whapea o tau. A se fia sili ia te o tau, ia whai o ia ma o tau au auna. Se fia mua fo ia te o tau, ia whai o ia ma o tau tau tua. Se o tātou tālo mo le nganga pa ia, e o tātou I fo matatalo. Le atua, sili a se, mātou te whanau na watu I lawa whio. Whio mai e alai lo nganga pa ia. To ia, mapapatu sai nai I mātou umanei. Nei o mātou whai ai nei sau ninga I le awa, ma le mi ngāo e te tauai. Ma ia whasisili nai pēa lo lava vi inga. Ono Yesu o mātou te talo atu ai nei. Amen. Nā tātou pese le pese se lau vānu sifuru. E le lei mea uma ua ia Yesu. A whatasi mai o te while mu. So se ngā luenga pule lo matai. O te loto atu whiri mai. Tātou pese le pese se lau vānu sifuru.
mawhauwhaunga whaaleanganga. E lima taita nai tātou le nei whaamoemoe tāua. O te fia whaitauina nei upu mai lea fionga pa ia ane atua. O le tusi o Kolose, i lona mta upu mua, a le whai upu e tolu, se i o e sifuru ma le lua. A le au whaitauina nao ni nei whai upu. Whaafonga maia, i nisi nei o a fionga pa ia ane tātou atua. Ma te ai au ia tu foi, ina ia ato o toa no tau i loa le lei o lona fina ngalo. I le poto uma a toa ma le mawhau whau whale anganga. I o Tausaga Valley e tusa ma le alii, ina ia fia mai o ia te o tau i mea uma. Ma i o tau fua mai ngā luenga le lei uma lava. Ma ia tupu pea lo o tau i loa le lei o le atua. That you may be filled with the knowledge of his will, in all wisdom and spiritual understanding, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing him, being fruitful in every good work, and increasing in the knowledge of God. Paul's letter to the Colossians, chapter 1, verses 9 and 10. Faamanatuina mai le atua, e ale le tātou whaitau ma whanongolongo e nisi o ana whiongo pa ia. Me ia tū maua tupe ia te ia lo na lava vi inga. Nei se iau e le whawawau. Amen. O le manatu au, o le tusi whaitau aso i le nei vai aso e whapea. Maua ina ma le fōa ina. Receiving and giving. O loo mawhauwhau ma tō manatu ai, le au whaitau tuspa ia le larolangi, i le winga o le talia ina, ma le fōa ina. We follow the International Bible Readers Association lectionary, and this week, Bible readers around the world are asked to meditate and to reflect on the theme of receiving and giving. Le tāua o le ola foai, le ola o foina, le soifua tautua, ia le ngata na o le talia, ai ia fia e foai ma ola tautua ma o foina. Tāua o le loto malie, i mea tātou te maua, ma le tāua o le ola whaasoa atu. It's a reminder for us to be grateful for what we have and also be willing to give of ourselves, to care for others, to love and to serve. O le fina ngalo lea o le atua, i o tātou wola foai, i o tātou wola moisi, ola au auna. Tasi lea fe au tele i le tuspa ia. Mai lava i le tusi o kenese, se i o le tusi muli, le tusi o whaalinga. O le atua foai, o le atua whaitau langa, o le atua e soi fua moisi, malana fuafuanga. Giving is in God's divine nature. It is innate in his being, embodied in the life of his Son, Jesus Christ. In his message, his teachings, in his morality, and in his humanity, a God who gives, who loves and cares for all, and especially those in the margins of society, the least, the neglected, the poor, the weak, and the sinners. Tasi o au o ngā tele a Yesu, o le taitai au auna. O le Mesia au auna, a servant Messiah. To be a leader is to serve. Jesus' definition of leadership is servitude, is to give, to serve and not to be served. Whai mai Yesu, e siri le foai, le foai, nei lo le talia.
Whai mai paulo I upu sa o whai tauina nei. A o tātou I loa le Iesu lea, le atua lea, le Mesia o foina, le keriso au auna, o na tātou I loa lea o na ola ina o lana wheau. O na tātou fua ina lea o fua le lei, o ngā luenga le lei. Or as Paul says, being fruitful in every good work. O le atunuu le nei, si o tātou atunuu e pele ia I tātou, nā fua I le soi fua o foina, le ola foa ina, le soi fua tautua a o tātou tua a, o tātou tia mai I tia sā. Lo lātou afu sasina, lo lātou toto na whaamalingina. O le mau lea a o tātou tua a. When we give, we receive. When we receive, we must give. O le ola foa ina le nā o le atua. Nā oa o ina ai tātou e o tātou tua a. Whamalo, whawhitai. Ia te o tōu ua lautongia I le nei sauninga mamana. O manatu, o tōu māsani I le mau le nei. Le mau o tātou tua a. O tōu wola ina, le whina ngalo foi lea o le atua. O tōu o taitai au auna. Servant leaders. Whawhetai I la o tōu tautua. I la o tōu au aunanga mo Samoa. Today, our country, our people acknowledge what you have given to this country and to this nation. And we thank you, we salute you, we honor you for giving of yourselves and for serving Samoa. Whawhetai I la o tōu tainga, ma la o tōu whātai tainga, mo whanau lalovaoa a si o tātou atunuu. Tasi a le ola o le tangata. O lau lea tala e whai si a mātou au talavou. I always say to our young people, we only have one life to live. Make the most of it. Use it for the good of your ainga, your village, and your country. Ia manuia tele, le nei sauninga mamana. Mo o tō uma, o whamanuia ina, wa amana ia ina, la o tō tautua, o la o tō pulelea. As we listen and read your achievements and your service in this program, it inspires us all to be good citizens of our country and of the world. Ia manuia tele ono Iesu. Amen. La tātou pese, I le pese se laus furmane lima. Pei o le ua e susu ai, le lalolangi nei, e ola ai matutupu ai, o mea tuto inai. Toto
tai se lau o fua e aunga ai le atua ia whapena o matoloto nei tō mai leua aonga o louanganga sa. Si o tātou whauau ni te talo. Le atua sirisiri e se, le atua mamalu mapaia lawa fio, le atua malo mātunuu, o lanu magangana ese ese, o le atua o le alofa, o le atua o le saulotonga, o le atua o le file mu. O Samoa e whawai lawa fio, o le taritonunga lea ma le folofolanga na whaia o mātou tua a. O le folofolanga mātou te wha wawina. O wha ilangi la lātou folaunga. O tā oto mai i lātou i tia sā. O lo tū matila pēa la lātou mau. Lo tū pēa la lātou whi au. Ia whawai le atua Samoa. Mātou iai le nei tū la. O mātou whaau na Faamanatuina, o le ono se furu Tausaga o le mātou saulotonga. Whātu mulia i mātou i le anganga whawhetai, ono le nei mea alofa o le saulotonga. E le whaingo fia na mātou maua, na maua i le toto masaa ma le ola whaitaulanga. Mātou whawhetai mo i lātou nei, le lātou soi fua tautua, lo lātou soi fua o foina, lo lātou sao tāua isi o mātou atunu. Ia e whamanuia mai i a te i lātou. Le lingi mai au manuia i lungo o Samoa, le lingi mai lo wanganga pa ia i o mātou tai tai. Whamanuia i le ao mamalu o le malo, whapea le sui o le whanua sui tō fia. Ia iai lo wanganga pa ia i le pāne mia ma le malo. Whaanganga na ina tai tai o e kāle sia i lo whina ngalo. Wha oa ina ma whatamau a inga ina tangata nu uma o Samoa. Ia whatu mauina lo mamalu. I lunga o le nei atunu. Ina ia whaawa waipea le mau o mātou tua a. O le mātou talo lea. E alatu i le suafa manu malo Yesu Keriso, lo mātou walii ma lo mātou whaola. Amen. Lewa fonga la langile. Saunoang ya me se foi ole o pu fala ai au. E fionga le tuo. Ya wale nei sauninga. Pafta ya tu lo sunga le te tai o sauninga lo sunga le fai au fomai. Ya mo opu fala ai au ya me se ole fionga le tuo tal salonga fo. Ya ina Emmanuel le nei fa moi stem ya fiatu sama tu tala. Ya wale maulunga ya ma le sauninga i nei tai au e ya te ule ava tele o te tapai ma le whalolo lau whionga i le taitai o le malo lau whionga i le palmia mo lau saunoanga. I invite the Honourable Prime Minister for his address. Lau whionga. O te tula i le ava ma le whalol tele. A wā le maluta wee o Samoa i ona tūlanga whalupe. I le sua lau sunga i le taitai o le sauninga,
Lausunga Reverend Dr. Latu Latai. Pio lau fionga le mamalu le malo Samoa malau masiofo. A fio sui o fono sui tofia. Pio lau fionga le Lutena Kovana le malo Amerika Samoa. Pio lau fionga ile mafonga feta lai o le malo fiti malo fatua. Pio lau fionga le faululunga o le malo toke lau malo fatua. A fio li ima minister ka peneta tainane le paia mawalunga o le whamasinonga Samoa. Fio lau fionga le fonga feta lai le pale mene o Samoa. Ma le paia mawalunga o sui whaipule o le maota. O te whapaia tu foi le paia o Samoa i o na tūlanga whalupe. A wale paia mawalunga o Samoa u poto. O le paia lava lea a wā inga ma lato tama mo lato wainga. Leo so ngātu mua mapule i tu au ma lataua. A inga i le tai ma le vaa o fonti. Whātu lau tātou vāta puia fo i matutuila ma manua. Pe mai le tala le tausala o papa ia mali e toa. Wau mao mai ua malo. Ae saue ave le mutia le toto. Ma whaatalitali ilangi se ao lo malo. O le tai au ula le nā Samoa iai le tai au le nei. Na sunu iai le tātou ala fale i le atua. Tō ai manu a wā matangiu whengai maleata, whale u mautu angiangi, ma lae ola mana whonga, ma le mautai au e fia o lo punafa naupe ia Samoa. O lea ua whaavae ai lo tato malo. O le malo na whauao, whaupoe o tato matua. Tupu mai, tamali im whailaunga, whaletua matausi, ma Samoa atoa. O lo malo na talitali ilangi. O lo malo na tau whātū. O lo malo na talo sie o tātou matua. Lea wa tātou iai i le tai au le nei. A tātou iai le Faamanatuina o le ono se fulu ma le Tausaga. Talu ona tutoatasi si o tātou malo. Ia le mawhai ai o na ngalo pe a whai tātou te toe tatu le to'o ma toe tepa i le ata. Ai sea, ana le ai ana nafi, e le ai le so. A o le so, e ta pena ai tae ao mo le tātou savalinga. O mahea le aso ana nafi o lo lua i aso le tātou tutoatasi. Tā tātou a ngai umai le malai o le whautunga tangi e Samoa. Se i toe velo lava le tia lea. Le tia na whawhau e o tātou matua. O le malai na tapena. Pe mai e utu ai lo i whawhonga o tupu pe a maua lo na nofwanga. Pe mai e le malai na tapena ai le tōtō ma le fue. Ma le whala e whala i luma ia Samoa. A wā Samoa nei ma le lumana. Pi ia le atua. Wa tātou waia ia ta ata o tau le leia i lona wha maoni. Ma lona alofa tu noa mo Samoa. Tai au nei. Sa whaatasi atua i le tātou malo. I le toe tatala alo ia o le maota o le mau i vai moso. O se pine wha mau tō matila. Pine wha mau mole lumanai. Pine wha mau tātou te manatu ai le osi ngā taulanga tātou matua. Ina ne ingalo. Ina ne ingalo.
ina ne ingalo te la taulanga na fai mo tātou. Na masoia i le ala, na masese le lofi. Ai fe mai siantala, Samoa, i au tau fifi le mu pea. Ai au ngalo toto le nei mea. Samoa, ina nei ngalo. Ina nei ngalo yola le taulanga le nā. Walai ona e sapi le fale o puna oa le tai au le nei. Aua nei ngalo. Ia ola i loto manganga. Le meolo tātou tutu e le aso le nei. Ina i o tātou manatua. Lau ngā luenga e whai nei. Mo tai au i le atunu. E ia mana mamalu o Samoa. O leo tātou mai, leisi vaenga o le Faamanatuina o le tātou tutoatasi. Sa ta pena e le tātou malo o le tātou sisinga fua. Ina ia o toe au whanga poto mai i Samoa uma. I Samoa nei, mātunu mamao. Te o tātou toe fōi mai le mato le vai, na tātou wasu vai mai. Te o tātou toe vai se toe whātū le whangā, tala le la afa ma le la whala. O la leisi mea toe whau, ma toe pau, ma toe mati, ma toe ti mata i leo penga, mo Samoa mo le lumanai. Mua. Toe sila i le whaavae o Samoa. Ia whaavae i le atua Samoa. Toe sila i le whaavae papa o le atunu. Pe nao na tau. Ai le whatinoa. Tātou vai le nei vai tau le luluti mai o whawhitauli. Ma me ese wawhatia el tātou malanga. Pe ese inga. Le mautonu, fuala au whasaina. Ma le ano noa i le whainga malanga. Ono le tele o whawhitauli. Peitai. A tātou pipi i lava i le mama. O le taimira sanga o le alofa tu no le atua. E le mawhai o na wha le tonu le tātou malanga. Le ala lea. O whatino ina ai le nei wha moe tāua i le so. Ona o le soifua au auna. O le paia ma le mamalu. O le tātou watunu. Tātou te manatua ai le tautua o tātou matua o whai langi le fōlanga. Tātou te manatua ai le tautua. Ai nā saina le ngasu o le tai ao. A lo tātou mafuta whea. O le talitonunga whawai. O le fua e te lulu. O le fua le nā e te sele. A o le ala i le pule. O le tautua. Ma e le aisa tautua. E alu fua. O le whamoe moe o le tātou malo. Ina iai se vai tau. Tātou te tō manatua ai mamana ia le tautua a tātou matua. E ala ilo lātou sau le tautua ino le tunu i vaenga e sese. Po ngā luenga, po le kalesia, po tālonga, po atina e, po pisinisi malamanuia, po tautua le malo, po le alaba. Ai e tau ane ai le amana ia. O tautua uma, sa whatino, mo le atunu. O le wha moe ola o le tātou malo. Ma le manu lauti o le tātou sisinga fu o le nei. Ono su whātau sanga. Samoa, Tutoatasi, mo se amatanga fau. Samoa, Tutoatasi, mo se amatanga fau. Na ia tātou tā i luma. E pei o le wheau o le whainga lotu o le tātou sisinga fua. Tātou tā i luma. E manu ia i whaiva matiuti o le tātou ngā luenga.
ile kalesia, ile atunu, tai nane le tātou malo. O le nei aso, o tātou poto whatasi e tui na atu, nisi o pine tāu loa. O maean whatula whonoina le tātou malo, e tui na atu ia i lātou e tolu sfulma le tolu, o whirwhilia. Ona o le lātou soifua au auna, o mafu ai, ona whaia le nei sauninga mamalu. Mua o le koluse a mali atoa, lona lua polo inga silia Samoa, lona tolu polo inga Samoa tulanga mua, lona whainga paanga a Samoa, polo inga whainga paanga Samoa, lona lima polo inga monga luenga mawae malitau de leia, lona ono official polo inga Samoa, lona fitu suyol polo inga Samoa, lona valu polo inga leo mamalu le malo malitau tua, mali pine muli o le pine leo le malo Samoa mo le tautua. E lei whaingo fia ngā luenga sa whea ngai mar komiti. Pei tai wa iai le talitonunga. E le uma le whaiaso le atua i misi o le tātou watunu. Ina nei me ane. Ua whapea mai ua whapito le whiriwhiringa le tātou malo. A oai lava o le a whiriwhiria le nei aso. E whaasolo pēr le nei tau mwhainga e tai lua tausanga ma whatino. O le tai au nei fōi. O logo whatulanga le isi tauninga whapitoa le tātou malo. O le tui nātu leo pale. I whanua maliu uma o loo lango mawai tama ainga i te whau. E le ngatai leo tūnga mauma ma ori ori sanga e whawawau i lātou na asa ina le ngasu o le tai ao o sairi ngā māloa Samoa. A maea le tātou sauninga whapitole nei o na tui nātu lea fio atu le ao le mālo sui o le whono sui tofia mai lātou umatau aloa. E tui nātu pale alo ia umanei tātou te mana tuai le soifu au auna tātou matua. It gives me great pleasure to address this 8th Honourable Award investiture ceremony to recognize our citizens who have made a paramount outstanding contribution to all facets of development of Samoa, both to the national and international level. The commencing of this honorary national award ceremony date back from 1984, when the government developed a policy that has become a law to recognize and merit the exceptional service of our country and our people. To date, more than 100 countrymen and women have been honored and recognized to their great service, ranking across different professions. This afternoon, a total of 33 citizens will be honored on their supreme contribution to Samoa through their service in religious, medical, legal, teaching and sports professions, agriculture, public administrations, businesses, and private sectors. And community services include recipients of being passed on by their contribution deserve recognition and honor. Pursuant to the requirements of the Honors of Award Act 1993, 9 medals will be conferred this afternoon. These include Maliator Cross, Chief Order of Samoa, Companion of the Order of Samoa, Order of Merit, Office of the Order of Samoa, Member of Order of Samoa, Head of State Service Order, and Head of State Service Medal. On behalf of our government and our people of Samoa, I acknowledge gratitude and the receipts of these awards for their service to our country.
Thank you for being true on your calling and for all the milestones that you have achieved and your tour for Samoa. The conferral of these awards is a testament of a government, heartfelt gratitude and sincere appreciation for many years of the exceptions of your service to Samoa. Today, history is made as we celebrate the celebrations of your hard work. We pray to the Lord blessing upon you and your families. Congratulations of being recipients of Samoa 2026 National Honor Award. Soifua Maimanuia. After Yatuli. After Yatu. Young Eli. Eddie Palmia Molam Saunang. Ya o whaafonga mau fo il mota. Nā fuanga atoa e peona. Fo ina ili nei sauninga. Ya e whaapea fo ila tone whiriwhiria. E le komiti ma whaamaunia e le kāpeneta ma lau whionga. Lea ua ia ili nei tae au whaaftaitele mo le saunoanga. A o le i amataina le tōlau lawina o whailonga ma pine tau aloa si o tātou tunu e peona ma lele o tātou teitai le whionga le li Palmia. Mātou te talo atu i le walaulia. Ina ia o tātou tūtulai, mō sina minute, tātou te manatua ai tupu mai e o i lātou uma o tofa whāmai tia sa o lātou ngā lue, ma o lātou wasaina le ngasua le tae au, i so se matatai le tunu, tātou te manatua ai lo lātou sao. Can I ask everyone to be upstanding for a moment of silence to honor all our citizens, the citizens of Samoa who have served our country and accomplished great milestones for Samoa. Faftai, thank you. Please take your seats. Ole koluse amali etoa. E tusai ma le whaasinumanga o le tulafono o whailonga taualoa Samoa whaifselau I watolu. E whae inatu ia I lātou wailonga le whaalia o lātou loto toa ma le loto tele. Ato ai ma le ofo inatu o lātou soifua e siri o nailonga I luma o le fili. Po se osi ngā taulanga ua ofo ma ua lunga tele e ofo inatu mo tangata e na ia tusai matulanga onga ma le mawhatia o se au aunanga. Ma o le taimi mua le nei whaafonga mai le tunu ma le paia o le sauninga. Ua whae ina tuai le nei pine tau aloa. Mo se tasi o tamali I o le tunu. Mai ai te wala ua tuai ma le ngang whaaloalo I la ufionga I le amamalu o le malo. La ufionga tui ma le lifano ne I tala atu ao la ufionga. Mo le tau auina ia o le nei pine ia manisi o pine tau aloa o le a tau auina ni tae au whaaftai la ufionga le tamainga. Sa ia soifua mai I le aso whao me a whiwse lau maletasi. O se tai I longa I lona talavou. Ina ua whae e iai I ar suafa o le tupua. O ia o se tasi o tai I longa o le mau o Samoa. La whiwse lau luas fulvalu ina ua luta le tai. E whenga iai ma le malo New Zealand. Sa tele lo na sao I le tau mawhainga ma le whaamau popoina o le mau o Samoa. Na iwai na whaau ua I New Zealand.
le tau mawhai lava, le taimi le nao, i la tau sa taitai le tunu ina ia whaatape le mau Samoa. Toi te liu mai la na fionga, ma wha wai, le tau mawhainga o le mau Samoa, whaatasi e manisi o taitai o le tunu. Ia te sema, le awhewhi se lau duos furuiva, na masoe e la na fionga, i luma o le mano o Samoa sa o la tō wia e le wala i pia mo le whaelo i nātu o le mau o le tunu. Mai peo na sa o nore taitai o le malo i na ua masoe le li o lana toi upu Samoa e ia o ngalo toto mo oe ma awhai o te oti ia fifi re mu. O le whaelonga o le kolusia mali atoa wa whae natu le fionga ia tupuata musese le lo file tolu ua tu malo ma o te wala watu i la fionga i le tama ainga tu ia tua tupuata musese ia mo le tu inalo ia mo le wha a e natu ia i o le pineta ua loa o le kolusia mali atoa. Taimarie, ia. Ja, mai spetsele. Whawhitai. Whawhitai lau whianga tui atua, ia a whia mai lau no. Nau whanga whawhitai tele. O le polo inga Siria Samoa, the Chief Order of Samoa, is the nation's highest meritorious award and may be conferred on persons who have made paramount contributions to the state and to the people, the lives and culture of Samoa on the national and at the international level, and which deserves the highest recognition of the people of Samoa. O le polo inga Siria Samoa, o le whaeronga maulunga, mo le tautua mawai, mo le tau le leia, whae natu ia i la tau na whae sa whanga pito siri o na mawa e le malo ma le tunu umaona tangata o lo tātou so tanga ma o tātou ainga le anga nuu o Samoa. Ai meise le tūlanga whaale a le anga nuu ma le whaale tunu ma whaale malo ma uala ngā tatau o na whae natu ia i le tūlanga ma malu i le alo ia. O se matai mai sa fotula whai le whioanga whunga poa ma sa fotula whai sawai. O se tasi o matailonga o le maua pule a Samoa e pe o na whaamapopo i le awhaivi se lau mo le wadu. O se tasi o matai na whaunu ua mataitai o le maua pule a Samoa na whaunu ua i Saipan. Ma nisi sui e fitus furutasi o le maua pule le tausanga a awhaivi se lau mo le iwa. O le tausanga a awhaivi se lau sfurulima i na ua maui le taua mua le laulangi ma ua whapenao na ngai mai ni usila i nei mo whai masuia peritania. Sa to e taliu mai e le malanga al to whai a sa fotula whai. Talo whai wa le tau nuu i whanua. Nei ia mali wai a o whapenao na wholau mai i Samoa nei. Mana tua pele te taita i longa ma le toa e lona sao ia Samoa ma ona upufai ma lona tutoatasi. E ia e tau le avatele o te whaeloa atuai ma le whaalo alo
O le polo inga Samoa, the Chief Order of Samoa, e whae natu I le tō whae a namula urula waki mamoe, ua tū malo. Ai o lo inei, ia le tō whae namula uru ape a tupou tivoli ma namula uru, o le sui o le ainga, ma I tātou ainga I whanga pōm tō sivi msafo tu la whai, ma le umea namula uru, ia e tau ao le pine o le tō whae a namula uru, le waki mamoe. The Order of Samoa may be conferred in accordance with the law on persons who have made an outstanding contribution to the state and to the people, our lives and the culture, not only at the national level, but also at the international level. O le polo inga Samoa, e whae natu ia I la tau na whaia sa whanga mawa e le malo, ma le tunuu, o lo tātou siu manga, ai maise o le anganu o Samoa, a toai ma le puipuia o mea sina le tunu. E le ngata I tutonu o Samoa, e whapea foi ma tunu I whafo. O le whionga I tama inga na soifua mai le awhi varu selau turulua. Tu o le malo I le asono Februari, awhi selau sifurulua. E mai le ana papa ia mai le. I le aso sulima Novema, afe varusalau I vavalu, a vea I mali sili o le tunu, a o iai lalo sa moa I pulenga siamani. O ia, sa tau la mua I leo ina o le finangalo le tunu I pulenga malo, a meise lo na fina winga o le saulo tonga o sa moa fatasi manisi I sa moa, I le fina wina o le mau a sa moa, I le vai ma siamani, o Peritania e whapea fo I Amerika. Wa whaeina tuai le tātou malo, le pinetau oloa, o le Order of Samoa, po le polo inga Samoa, I le whionga I le tamainga, e whionga ia mtaafa Iosefo, ua tū malo foi. Pei tai o lo inei, le whionga e tau ili Kolose Fruen, e whapea fo I Elizabeth Green, o sui, o le ainga, mai lana papa, ia o te tāpaina, ia tala mai ao mo le whae ina atu ia I le pini tau aloa. O le testimony e whapenao na whaeina atu e le pine tau aloa o le polo inga Samoa. O le whionga ia I inga pisa. So I fomai le afe baruselau warulua I sasaai. Ia meisi foi o popua whaasaleanga I sawai. O se tasi o le sui o mau o pule. Whaunu ua whaatasi ma le totele o tamali o le tunu I saipan le afe selau male iwa to e taliu mai le whionga ia inga I Samonei le afe selau surulima ma e peon si le fia to telo le tunu e whapea le tala e o ai inga I le matawhanga I saipan ua tu uwa mai Samoa ma to tele le tunu manamlo uru e whapea le tala
ele o ngā sami po o le alo sa ia ina sa ia whau ai le wa ama tau mawhai e alo fia ma o mai ai ia le fionga ia I inga ne ala ato a fio sa pe no lo ia I lava le whaamaoninga na e tau o le I inga street o lo ia I lava e o mai nei le so e ui na tui malo ai mana tua pea lona sao I le malo tutoatasi o Samoa. Ne ua fio mai le fionga e suanga masunu tui sila o ia o le grandson o le fionga iau inga ia mo le tau au ina o le pini tau loa mo le fionga iau inga. Fio mai suanga He was born on the 22nd of July, 1950. Attended a school in Samoa, attended the Marist Brothers in St. Joseph's College. He graduated from the University of Auckland with a Bachelor of Laws, Bachelor of Arts and Masters of Arts. He worked as an attorney at the Office of the Attorney General for many years. He became Attorney General of Samoa from 1988 to 1991. He became Chief Justice from 1992 until his retirement in 2019. He served 27 years in the courts of Samoa as the Chief Justice of Samoa. He passed in 2021 at the age of 70. Ladies and gentlemen, can I welcome the spouse of the late Patu Falefatu Sapolu to receive his award on his behalf. Lau fionga elinganua. Sa o tauina I kolisi o Samoa. Whanau mo whawhailele leo langa tautua mai le whanga wharise la ma pia. O se tasi o skorasipia le tunu. Whauina mai universite e Otako I New Zealand I le whailonga tau waila au whawhomai. To fielo na itu malo me fanga mfale asela e ve ma fai pule al parlemene le afif se lau fitus fruiva na ve minsta ele mfonga fanua fale meli mfa se lau le afif se lau valulua na ve minsta wa onga tupulanga televo talonga manganu na ve foi ma minsta fa toanga mfai nga faiva ile dua afis fuluono ile dua afilu lima Saien taua veina ai, le tofinga o le sui, o le fono a sui tofia. E pa ia o le sauninga. O te walau atu ma le whaalolo. I la ufionga le mamea,
tu le tufunga ropati molia mo le Tausaga o le pine o le whaeronga a Samoa. Ya, o loo a whia tumalona whaletua, whia ngai ama iawa. Paftai tele lau whia ngai mamea. The companion of the Order of Samoa, o le poloinga whapaanga Samoa, is conferred on those who have made exceptional and important contributions to the government, to our state, the people and the life and the culture of Samoa, not only at the national level, but also at the international level. Those who have made contributions to corporations, the states, and those who have rendered lengthy and valuable service and friendship to our country. Sa soi fo mai I le afe fisalau tolu fitu. Ua valu sifuru valu tausaga le matua o loo soi fo pea. E mai le fianga sa fune me taulau niu sili palau li whaalwha ngau tāwai savai salani whale alili. O loo ia umia ni whailonga tau aloa whale awa onga. Mai le afe fisalau onsu fitu, le afe fisalau fitu wha sa avea mwhai aonga le Universite o le Pasifika i le fua. Le afe fisalau fitu sifulu sa tofia ilo na I tūmalo e na fo le palmene le tūmalo palau li whaalwha. Afe fisalau walu lima o le afe fisalau walu walu sa avea minister kabineta. O ia foi o matua whaiva I korisi o le moenga fau ma le Universite. Afe fisalau walu walu se yo le lua afe na whaavaina ai. Le Universite o le aonga a le amosao sa wawau. Ma o ia foi o se tasi o tu stala I ronga. Pa ia le walaudia o le tuinato o le whailonga o le companion of the Order of Samoa. I lana fionga I le papa le tangaloa le ota tama saufatu Dr. Peter Pola ala ilima. Ia o te tapai ia na ionalo na ufionga le ota na ufionga to le ava ma na ufionga fui mono ia tala mai o to au fai masui o si o to tama le fionga I le tangaloa.
Ola na ulua i tautua i le malo i le afe i fiselau fitu sifuru. Sa tautua i le mtanga luenga al paalibia ma le kabineta. Afe i fiselau fitu sufa sa tautua i le mtanga luenga pisinisi ala manuia ma leipa. Le afe i fiselau fitu sifuru valu sa tautua i le whaaptonga o tau i mwhaavlai whaafosei. Le whaapea fo i le mtanga luenga o leo leo. Sa to fielo na i tumalo. A wata wa veina no foa. Ai da fe fiselau i vas furuono. E o le pae inga o le lua afe ma le tasi le lua afe ma le ono. O le pae inga o le lua afe ma le ono le lua afe sifuru. O le pae inga o le lua afe sifuru tasi lua afe sifuru ono. Sa ia tau veina no foa le sui whangaftalai. Le lua afe ma le tasi le lua afe ma le ono. Sa tau fia e vea whangaftalai. Le lua afe ma le ono le lua afe sifuru. Sa vea minsta tina matumai tai atina nu maanga fisotai. Mai le lua afe sifuru tasi le lua afe sifuru ono. Ua fitu sifuru tausanga lo na soifua. Mai le fianga lo lumwenga. Pa ia sa uninga te wala watu ia i le wharetua o le fionga ia po le tofa ia torfu i vale lei whare moeli ia taua. Mo le taua o ina o le pine mo le fionga ia ona po torfu i vale lei. Fale moele ia tau. Ia, fio mai ala o fionga fau. Ua le lava mai le fionga e tolu fua o ngase ngase. Ia ua fio mai lon fale tua. Soifua mai la solus furu tolo akuso afe i fiselau fas furu lima. Ua atoa le valus furu tasi tausanga o lona soifua. Te tamwhanau, ne fioanga wharewha. Siria ma le tolus furu tausanga ngalue le kale sia metisio es faife au whamaoni. Tausi mtanga aluenga, i le fioanga o Salamumu. Foilunga. Malai malu, whangatongo, whangaima, ta funa Amerik Samoa msa fotu la fai. Sa tofia ele kalesia metisi Samoa, even presidente ele kalesia metisi Samoa, ele tausanga elua afis fumalua. Malo lo manu malo. E susunga il fafenga inga elua afis furlima. O lo aveneima, taitaifono ele kalesia sofatasi Samoa, le National Council of Churches. Taru mai le lua afe lua. Pa ia o le sauninga au te tapa ma le whaalolo le sunga i le whaafengainga malolo manu malo le taitaifono le NCC. Le sunga e soli udi mo le tau au ina le pini tau aloa Samoa. Sa o ina ili turanga lua Malisi. O ina ili universite o kilani ila fe fiselau fitis furfa. To taliu mai sa monei tautua molona tunu malona malo. A fe fiselau valuono a fe fiselau valvalu. Sa vea i malo yesili.
o le tātou malo. Whaiunga o tausaga e whiwhisalau mo le walu. I le pae inga le nana, tō fia e lona I tū malo, whale la taim sa matau. Ia e vea masuia whaipule o le I tū malo. A whiwhisalau I watasi, a vea minsta whātuanga wao matua mwhai ngā whaiva. A whiwhisalau I waono, vea ma minsta so I fua malo loina. O ia fo I sa vea masui pāle mia. I le pae inga lona sūt whā o malo tutuatasi o Samoa. A vea fo I ia minsta o tu risi. E malo lo nei la fionga ia misa telefoni Reslef. Wa luas fulu tausaga e vea whaipule le I tū malo whale la tai ma sa matau. Pa ia o sauninga o te tāpā man whaalalo, ia le alo tamaitai o le fionga I le laun fausia ia ona po misa telefoni Reslef, mo le tau auina le pini tau aloa, mo siona tua le fionga ia misa. Le alo tamaitai o le fionga I le laun fausia ia Erica Reslef. Ia mais patele pe ia valaulia. Na vea ma fai pule o le palemene. I le a whiwhisalau I watasi. Tō fia vea masui whangaftalai I le pae inga le nā. Soi fua mai I whasto I le aso los furufitu o Februari a whiwhisalau fast furufitu. Tō fia vea ma whangaftalai o le mauta. I le pae inga a whiwhisalau I vas furuono I le luafe ma le tasi. Pae inga luafe ma le tasi I le luafe ma le ono. Pae inga whapalemene le luafe sfuruono I le luafe luatasi. Na tofia e avea minsta o leo leo mfale pui mai le luafe ma le ono se io atu I le luafe sultas. E malo lo nei ua todos furutu sanga avea mfai pule o le tu malo analofi no meletas. O stamali ina ilonga lon tulai mai I le whafoefoina o le whono usu a Samoa a o avea ma whongftalai. O te tāpā man whalalo, lau whionga leo pepe to le fua puru whawhisi. Ia, whionga ia lau whionga, mō le whae nātu o le pinitau aloa la tātou malo. She was born on the 8th of June, 1911. She was the first principal of Apota Girls College for 50 years. She was one of the members of the Mau movement who advocated for Samoa's independence. She continued to serve her country with pride and humility. She passed away on the 8th of June, 1991. Ladies and gentlemen, the next award is conferred to a whionga toa salamasina te matou malietoa. Ia, whiongaira o whionga pali moe malietoa von Waiki. Ia, mo le talieina o le pine le whionga toa.
O le polo inga Samoa mo ngā luenga mawae, ma le tau le leia, the Order of Merit. Polo inga mo ngā luenga mawae, ma le tau le leia, e whae inatu, ia i lantou, sa whai ni tau tua mawae mo Samoa, e le ngata I Samoa nei, ai wha pia tūlanga wha wā malo, ma sa o lantou tu inatu ni sa whanga mawae, le aluaru I luma, o so si tau mwhainga, ai mai se le poto salalau, tūlanga tau wao ina o whanau, le tūsia o tūsi, tūlanga wha sa nisi, ma matau bufale lontu. O le fionga ia whamasanga wa whasuanga te le sia le pia, sa vea ma whaiaonga, o le rua iaonga a mata I tamalingi da whewsela uono sifuru. O ia sa ia whatuina le ofisa utu a onga a mata I songi. O ia foi sa ia whawaina le aonga whaiaonga moa onga a mata. Sa vea mwhatono por kalame moa onga a mata le universite ia o Kilani, lua fe malafitu na whatuina ai, le aonga a mata I Avondale la o Kilani. Whaurulunga al por kalame ma onga whawhaiaonga al Pasifika ia o Kilangi li Auckland College of Education, ma o se tamali, o se tamaitai wailonga lona sao, I tūlanga tau lea o tauina o whanau, tūlanga tau a onga, e whapea fo I le poto salalau, e le ngata I Samoa nei, a e whapea fo I Manusila. O te walawatu ma le whaalalo, I lau whionga afmasanga wa afsuanga te le sia le pia, whio mai mo le tali eina, o le whailonga tau aloa Samoa. He was born in 1972, a talented warrior of Samoa. In his record of being a professional boxer, he recorded 52 wins in 59 professional boxing matches. Out of the 52 wins, 43 victories by knockout. He was ranked among the world's top heavyweight boxers from 1996 to 2003. He was a bronze medalist in 1992 Summer Olympics in Spain. He was a gold medalist in 1991 New Zealand Championships. He was a gold medalist in 1990 Oceania Championships. He achieved gold medal 1990 New Zealand Championships. And in 1996, he was the champion, not only in New Zealand, but across the Pacific. Pa ia o sauninga tu whaatasi o tō ao, le whionga Faamanatuina le tai David tō, whae nātu iei, le pina tau aloa Samoa. O le silfia o leo fo o whengai le whionga Faamanatuina ma leo tauina. Whanau tā alo le tunu whai pelenga e o mai le tai au nei. He hails from the village of Lalamanu Alipata. He was born on the 30th of June 1995. He was born a talented boxer. Right now, he is the champion, world champion of the Ring magazine. He is a two-time world champion of the IBF world title belt. No defeat so far. He has recorded 30 wins in 30 professional boxing matches, 23 wins by way of knockout. He is the #1 cruiserweight champion of the world. Ladies and gentlemen, can we welcome champion Chai Opataya.
Ladies and gentlemen, Chair Patayan. Whaua watu le tātou sauninga e le whionga whiso. Whaftai atu lau whionga i lau mamalu, whaise malo longa, whaftai tele maispanti mo le whionga i lau mamalu. Lau whionga le lipa almia, ia whinangalo malia o te tāpā lau whionga mo le Tauaoina o nisi o tātou whailonga o lau whāwau mo le whālalo. O se formai Faamanatuina Samoa. Le masfuluono Tausaga Ole Tutoatasi o se formai Samoa. Lua sefulu tolu Tausaga na ngalue ai i le malo e ala i le whare mai tele i matoatua i upolu msawai. Tolu sefulu tolu Tausaga na ngalue ai o se formai tu maoti. O ia o le recipient o le Special Award i le Tausaga tenei o le Lifetime Achievement Award. A whewselau lima i le a whewselau le tasi le a whewselau lima sa whapena o na whauina mai ai i le aonga whawhomai fiti ma mata i len tautua i le a whewselau lima se ia o lava i na malo loli taia. Pa ia o sauninga o te tāpā ma le whaalalo, lau sunga lea tau le sā lea na Dr. Lancelot Eves, mo le Tauaoina, o le pina tau aloa Samoa. O le sunga pali i me mea alanga e lua Samuel upetaia. O se tasi o formai Faamanatuina a Samoa. Mai le whionga sa pali sa vai mai vastai a mata le tautua le sunga pali e le soifua maloloina i le awhi selau fitu sfulu lima. Ua lima sfulu lua Tausaga o ngalue i o tātou whare mai upolu msawai. O lo ia o mia whailonga whaapitoa i to mai whaapitoa e pe o tautonga tonga fitinga ma vai moe. O ia o le taitaifono o le formai i Samoa e se furu Tausaga sa ngalue ia o se tasi o sui o le komiti o le palola a Samoa mai le lua awhi sfuru tolu se i o le lua awhi lua lima. Tolu Tausaga sa ngalue o se tasi o komiti whaatonu o le whaaratonga o le pulenga o suawai. O ia foi na ia whaatuina le Plaza Medical Clinic, ma le Petaia Medical Clinic. Pa ia o sauninga, lau whionga, lau sunga pali i me mea a Samuelu Petaia, ia whiomaia. Whiomaia lau whionga. O se matai, whionga ea tofa mai sai pipi sawai. O se whai aonga Faamanatuina, sa vea fwoi mapule aonga. A matalan tautua i lei fifi. O se whai aonga, ia e whapea fwoi. Lona whenga iai, maa o aonga, ale e kalesia, o le au paia o aso e ngatai.
Sa vea foi mataitai fono le sosio pule aonga. Mai le afe i visalau iwa iwa le dua afe ma le iwa sa vea i mwhaatonu a onga le University of Hawaii, the National Tropical Botanical Research Institute. Ma le dua afe ma le dua afe dua wha. O ia o le profesa o le ngangana Samoa le BYU Utah America. O ia foi na ia whaatuina le atinae. Mo le whioanga o sai pipi sa vai. O le avea I lava o mai le taimine I o whaingoinga le Center for Culture and Environment. Pa ia o sauninga, na whionga ia tofa, tavana, namula ulu wa futi tavana, mo le whaidonga tau aloa Samoa. O sio na fine o le au mai tofa, o Justina tavana, ia mo le pine tau aloa sio na tamaa. She was born on the 4th of April 1926. This year, we celebrated her 100th birthday. From Leova and Patamea, she entered religious service as a sister to my Taisa at only 20 years of age. She was a teacher at Falalupo, Leone, American Samoa, Savalalo, Leurumoenga, Falefa, and Leova. She had dedicated 80 years of service to the Catholic Church. She continues so today, supporting services to the Church in Samoa and in overseas. Ladies and gentlemen, can I welcome Sister Maria Toletea Toyofanga to receive her award. The next award is the Officer of the Award of Samoa. This award is conferred on those who have made significant and meritorious contributions to Samoa and excelled in their respective fields, not only domestically but also internationally. Ua tu'umalo, peita ia mana tu'apelo na sao. So ifo mai la sulus fultolo Januari a feif sela umalatasi. Mai le fioanga o le ova e whapea foi ma pia nei. O stamali I ilonga e le taleni o le musika fai pese, tusi nota. A feif sela lua tolu sa ia tu fatasia I whai de pua pia. A feif sela fast food malatasi sa ia tu fatasia I whai de pua le ova. O ta nei le so e whaafia fo I whai pu mai le fioanga o le wa. A whaif se lau fast food valu sa ia langi na I le vi o le tangawai o Samoa tulai ma sisi ia lau fua. A whaif se lau lima sa ia tu whaatasia ai in whai pu o le lepa I sawai. O lona tua ai a I inga tafuna I kuresa na ia tu whaatasia le pese lo tanu na o whana wai. Pa ia ar sauninga, e ui na tui malo, ai mana tua pelo na sau. Ne whionga ia inga sau ni kuresa ioane. O sui o le whanau, ana whongwain, mo le tau au ina o le pine le whionga I inga.
He is the first Pacific Islander to enter into a New Zealand government ministry in 1996. He first represented the National Party. He was the Manukau City Councillor from 2004 to 2010. And also the Auckland Council in 2010 and 2016. He was a board member of the Manukau District Health Board from 2004 to 2016. He is a member of Cities Against Discrimination in Asia Pacific. He was asked to chair the Asia Pacific region, but decided to leave Auckland Council and couldn't take up the position. O ia o se matai mai le fioanga o whalalatai. Ia whai sarau fitutasi sa vea io ia ma konsale i matau putau ma whainga malo e le atunu o Cook Islands. O ia o se matailonga o Samoa ma se tamali o Samoa o lo o whapenao na taula mo i le mau o Samoa i te tono New Zealand. Pai ai o sauninga. Na o whionga anai lupe matasila lima Arthur John anai. Ia whionga ia na o whionga. Hene tau aloa Samoa. E mana tua pea le tautua e ui lava ina tō whamaitia. So i fō mai i da su sfurulua o mati a whaiv se lau wha sfurulua. Sa tū ma lo i le lua a whai sfurufitu. O ia o se lo ia wha uina a Samoa. Tele tausanga o na lue le ofiso lo i sili. Ia e whape na fōi. O na ngalue o se whailau tusi, o le whailau tusi mua mua al tātou malo, the first secretary to the government. Lima sifurulua tausanga o tautua matavela si o tātou tunu. Pa ia o sauninga, e whionga tuala tamalalangi kaunita lo vendianari. Mo le taliaina le pene a Samoa. O sionalo ia ala I malo falefatu e nari. Ia whiuma ia mo le taliaina o le pene le whionga le lilo ia. O se whaiwha au wha uina le tunu. Tele tausanga o tautua. I le wha au o le tala le lei. So I fō mai le a whaiv sarau whas furfitu. Ua tu malo I le amatanga o le tausanga nei le sufitu Februari lua whema le lua ono. So I fō mai sa tala tuila Amerik Samoa. Au tauina I le aonga le kale sias fitu I le rovai la whaiv sarau lima sfurutasi. Whao mai le Universite Linda e California, Amerika I le whaiv sarau unono. A pena fōi on whao e le whailonga le Masters in Theology I le whaiv sarau unoiva. A vea mawhai aonga. A matalan tautua I le ngā luenga le atua I Amerik Samoa I le a whaiv sarau fitu su fitu. E whapena fōi e le a whaiv sarau walutolu ina ua mata ngā luenga I New Zealand. Ono sfurfatau sanga. Ngā rurue ai ma le whionga I whaletua ia tiana mapapu e le whafoina a meisa o le taita inga o le ekalesia fitu. Pa ia o sauninga
e ui na tu malo sunga de whawhenga ia pasta ala i moana wili papu ai manatua pe alona sao. O le whionga i whanatua. Tau au inga le pini. O le sunga ia pasta wili wa tu malo. Sa vea mfatonu o le Youth for Christ o le auta la vau mo ke riso i Samoa i le awhi vselau i vasifulu. So i fua mai i le awhi vselau lima sifurfitu. Tu malo le sunga i le whawhengainga i le sifurfitu a peria lua whelua tonu. So i fua mai me whaavai lele mai i le whioanga seina i whaleata. Awhi vselau i vasifurfitu. Whawai na Faamanatuina le Kalesia le Worship Center Christian Church i Samoa. E o mai li taimi nei, ua i vasfurulima e Kalesia ua mawhai o na Faamanatuina e totonu o New Zealand, o Australia, o Amerika Samoa, o Hawaii, o Amerika, Afrika i Saute, o na le ngā ruenga. Sa whitai tō ngai sunga i le whawhengainga. Ai mai so le Kalesia. E ai o sauninga, o le sunga i le whawhengainga e ui na tu malo. Ai manatua pea le sao o apostola vidamu mafoe e le ati na e o e Kalesia. O le whaletua i a lavina mafoe, o le a whaeina te i le pinatau aloa, na le sunga i le whawhengainga ua tu malo. O le sui le polo inga Samoa, o le whaelonga le member of the Order of Samoa, e whae natu ia i lantou, e amana ia i lantou sauwhanga mawae ma le alo ia mo Samoa, i lo lantou ngalue puna wai, ma mai le ngai so stau mwhainga i tono le tunu, whapea tau mwhainga mo le manuia lau tele ma le tau le lea o Samoa. Tu malo, i le asu sifuru ono iula ia whiwselau iwa iwa. A o tauina i le Universite Victoria i Wellington, o se lo ia whauina Samoa. Nga lue whaalo ia i tutono le atunu. Tō fielo na i tūmalo whapalemene. I le tofio le i tūmalo. Sa vea minsta te tele o ngā ruenga le malo. Peitai. O rosi le fia le tunu un whawela vela fi ifsela uiva iwa na tu malo ai. A o ia sa vea ma fono fautua. O le taitai fono le fono fautua Samoa e New Zealand. Te ledo na sao e whai ngā malo ma uwhai o le tunu. Pai ai o le sao ninga. Le ana po luanga lau le vaula kamu. E ui na tu malo. Ia e mana tua pēlo na sao. Alo e whaasino ia luanga lau, to le foa, ma masoe, ia, ma ia se i receive le award si o lua tua a. O se kapiteni Faamanatuina e foi ina sao le tunu i lunga o le vasa e manatu a foi e te malanga mai savai e te sila fia le lei le kapiteni le nei
Tele lona sao mai la fe selau fit sulima e le lua fis fululua. Sa ve fo ia mo fisa langolango o falaptonga o va Samoa. A fe selau fit fa e sa ia lona sao le fa vaina o falaptonga o va Samoa. Ia ona fa ilonga fa pitoa I tūlanga tau kapiteni ma le sanga le mua o waa e whemalanga I runga o le vasa. Tolu suru fitu tausanga na vea ia ma kapiteni sa foe ina sao sa moa e whemalanga I le vau poru musawai. Pa iau le sauninga tu fatasi o tō ao le whionga tu whilau ta po I soti mapu o tau au ina pina tau aloa Samoa. He was a household name in the 70s. One of Samoa's first champions in professional boxing. In his career, he recorded 43 wins, 23 victories by way of knockout. He was a proud ambassador of our country. He retired from professional boxing in 1982. He was inducted into the Samoa Boxing Hall of Fame in 2010. Ladies and gentlemen, can we welcome Sunga Pali'i Montgomery Richard Betham Sr. to receive the award. Wale pa umai de Sunga Pali'i, am Sunga Sua o siona tōwhawhine, ia mole. He was born on the 8th of April 1965. Hails from the village of Mota. Graduated from the University of Auckland with a Bachelor of Arts, Masters of Arts, and Bachelor in Town Planning. He contributed enormously to the All Blacks, to the Manu Samoa, and to the development of rugby in New Zealand and Samoa up to this day. He represented New Zealand and Samoa at the international level through rugby. He was the head coach of the Manu Samoa from 2005 to 2007. In 1990, he received the New Zealand 19 commemoration medal. In 1997, he was became the member of the New Zealand Order of Merit. In 2003, he was inducted into the International Rugby Hall of Fame. He was knighted as a companion of the New Zealand Order of Merit in 2017. And he was inducted to the Pacifica Rugby Hall of Fame in 2025. But yeah, Sauninga, can we put our hands together for Lauli Savai Michael Jones. Sa soifo mai le fianga o papa sa tau o se vai
vaisala ma vai fale alili ua valu sefulu tausaga le matua o lona soifua o loo pule alofa le atua o tauina i le aoga tulagalua i vaisala ma le kolisi maualuga le kolisi o Samoa sa o tauina i le kolisi faafaifeʻau malua sa galua i le ofisa o leoleo ma le ofisa o tiute sa avea mafai aoga o le kolisi faafaifeʻau i malua i le tele o tausaga e fasefulu tasi tausaga sa galua e faafaifeʻau ai o ia o se faifeʻau sa galua ma tausi matagaluega e faakasā i salailua e faapea foʻi le pulega i salega ma le matagaluega i faasalaleaga avea ma sui taʻitaʻifono o le sa tofia taʻitaʻifono o le faakasā i le luafe ma le valu i le luafe sefuluono pensione malōlō manu malo ae o loo faapenaona mauluga pea lana tautua iā Samoa ia le sauniga o le fioga i le faafegaiga malōlō manu malo Reverend Tavita Roman. The head of state service order is order to honor those with outstanding and meritorious service to the community and to the public service. O le whailonga al poloinga a lea o le malo mo le tautua mo ngā luenga whaaloto i whale a mai se fo i le tautua mo ngā luenga le malo whai on whae nātu i a i lātou wa lo ia lo lātou sa whanga mawae ma le tautua inu i tū malo ai mai se o si o tātou tunu. O le whionga ai o Patea John Road, stasi o tamali'i, wa loa lan tautua i si o tātou tunu, le ngata i tūlanga i whaangatama i tūlanga taulakapi, o ia sa ia whaavaina le aulakapia le au kilani reti i lea awhiv se lau iwa sifulu, lua sifulu whātau sanga sa vemper steno le unlakapia sa moa i au kilani, sa whaavaina foi le tele o tamunisanga i tonu New Zealand e peo le Samoan Consular General Cup ma le taito a fitu au kilani Samoa, the Auckland Samoa Sevens tele tausanga o vea ai a whidiwhidia o la kapia Samoa e le ngata mo Samoa nei a whapea foi New Zealand i au kilani presidente o le la kapia Samoa i au kilani o ia foi sa taito i fono i la kapia i New Zealand i otahu ma o se tasi o tamali i wa tele lo na ilonga ma ilonga lona sao i le atina eina o le taalonga la kapi i tutonu i si utatu tunu. Pa ia o le laulia ia tu whatasi utatu au le whionga ia Ailu Patea John Roach mo le polo inga Samoa. Balu sufutasi tausanga le matua o lona soifua. O lo malo sipea. Sa tawina i le aonga malisi mulivai. Tele tausanga o ngalue i tutonu si utatu tunu o evea ma whailautusi i le whionga i le tapawha sina i le mali toa o vea ma au malu o le malo ma le tele o tausanga. Fas fulu tausanga. Sa ia ona im ngalue i le maota o le ao le malo.
mai le fianga o sa le aula mavainganga pa ia o sauninga tu fatasi to ao sunga il pali to i va Paul Perez mo le failonga a Samoa. Lima se fulu tausanga, lima se fulu fitu tausanga. O lana tautua o se whaia onga. A whewsala onu fitu na vea im whaia onga il tūlanga lua i a sau. E fitu a onga tūlanga lua i le tunu na whaia onga ai. Le a onga tūlanga lua i loto whanga. Le aonga tūlanga lua i sa fata, o sa taua, o papa sa taua, o whale alupo, o sa mata. Sa aveam pule aonga i tūlanga lua, i whale alupo i le awhewsela uvanuvaru. Sa aveam pule aonga i tūlanga lua i ne iafu, a whewsela uivalima. Sa aveam ma sesi aonga a le tua sau, i le tausanga i ruafe. Ma wha wau pea lana tautua wha sesi aonga, se iao i na maro lori taia. Pea on sao ninga tu fatasi to ao le feonga sao ni ma pasi welin. Paul failonga Samoa. O ia o se pailate whauina a Samoa. A matalon soi fōnga lua e wharetupe o Samoa, le Bank of Samoa. E whapea foi na vea ma se tasi o traffic controller e le tātou malai wa lele i whaleolu. Ma vea i o ia ma pailate sa ia foina ia tātou wa lele whemala ngai i le wao tuila manua. Sa vea foi ma tamata alo al manu Samoa. O se tangata taalo lelei, ma taalo ilonga. Peta i lafi fisalau fitu, na tula ia se whaavlawe mātu ia, ina ua paula wa lele sa o la foe ina whatasi malona soa pailate. Maali li umal pasese, na o ia masi alo toto sa whapenanu whaasa o ina i le whaalawe lawe. Pai aon sa ninga o tato whailonga mulibuli, whae natu i lele pailate ia tautai toko te whaiono. After ya tu la fianga le palmea la va pale foi mole tau o ina opine ne yaso le paya o Samoa to our esteemed guests who are here with us, the Honourable Speaker from Fiji and your good lady and the titular head of Tokelau, thank you for being here. To the members of our diplomatic corps, thank you indeed for honouring our request to be here with us to witness the conferral of the awards to those with meritorious service to Samoa. Paio le tunu, whaiel mātu leo whātawa. E mōl moli atua ilo mātu ngang whāwhtai tele. Le nei o māolunga le nei aso.
ia ona o loutou faamalou mai ma le tala mai o ao ma atu le fio atu le fionga i le au malo le malo ma le siofo e faapea foʻi le afio atu e fionga i sui o le fono i sui tofia pa ia o le kapeneta fionga i le foga fetalai ia e maise o misalagolago pa ia o taʻitaʻi o ekalesia ae maise o auna le atua le loaloa o lo tatou atunuu i ona tulaga faalupe e iai le matou taofiga ia o lea ua fofoga le atua i lenei aso ma le faamoemoe matou manatu foʻi e le uma le fai aso lelei o le atua le sisilua tausaga o lo manaʻi toe faatino foʻi lenei faamoemoe ae toe mole atu le agaga faafetaitele ia i le paia o tupu mai e maise foʻi ia o fionga i tamaitaʻisā ia o faafegaiga taulagi ma le loaloa le atunuu sa faeina toe ipini taualoa le tatou malo vi ia le atua i lautou tautua ua to le matupalapala i le saunoaga le taʻitaʻi o le malo matou manatu fai lea mo tatou ae toe faailoa le agaga faafetai le paia o le komiti le afio atu le fionga ia mausoniolo fionga le aki apikupō e faapea foʻi le suga ia palii ma le fionga ia leota ma le loaloa lenei komiti i le latou galuega sa gapatia i le faamasina o lenei ua taulau o le faamoemoe se maise pati mo le komiti ia ona faataʻi leo sa matou tala aga lelei le atua i le faauauina o polokalame a le malo tutoatasi o Samoa o loo ua faamatalia nei taimununuu ia o loo iai foʻi le taligasua ua tapenaina ia mo le taumafutaga i lenei auli. Can we thank again and acknowledge the presence of His Excellency the Speaker of the Parliament of the Republic of Fiji and His Excellency the titular head of Tokelau. Tapale ma whalolo le sunga ni whawhengainga ia mo le whaiuina o le nei saoninga. Iona tala mai leo ao tātou ainga mo le whaulaina o tātou malo. Tātou tatala. A le manuia ma le file mua lawa fio le atua le tamā. Le alofa sisili eso Iesu Keriso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. I le mare mawhatanga whai pēa ma lo lava anganga pa iai. E tū mau mai lea I lunga nei whātasinga. Ma lunga si o mātou atunu o Samoa ma le lalolangi atoa. Ono Iesu o mātou tatalo atua nei. Amen. Tunuu ia I le sauninga whaapitoa o tātou pine tau oloa ma whailonga tau oloa sa whae e atu ia I tamali I fo'i ia tātou whasanango tu sao ia nise whamomeo toa le nei aso
o le aso lo nua foi le patinga o le tātou tutoatasi ia mai se niso fa'afiafiaga o le stoe ia mole le foi aso e toe tuina atu ia tātou fa'asalauga i le tātou ofisa utui ia mai nei le o fa'aula na tātou malo ma tātou aiga o le la tau au pale efi ia manuia tele nei aso soifoa Pese mai. Amon mole ia sui o tātou au savali. Se whaso kai mai ia kako ofisa le, se sui o tātou au savali whamon mole. Kai kokas. Pese mai. Sui o tātou au savali, whaso tai mai le ofisa. Yo. Sério? Ya, desila ka mai. Yo. Polo ko vaki.